Shwmae de! Right, ni ar y fideo ola. Nawr, yn y fideo yma, ni'n mynd i fod yn sort yma Sain. Nawr, o ran Sain, mae Cybac yn dweud bod rhaid ni ddefnyddio Sain yn ein animeiddiadau. A hefyd, maen nhw moyn bod o leia un darn Sain yn reiddiol. So, ni'n mynd i edrych ar hwnna. Nawr, ar gyfer hwn, os ydych chi'n moyn wneud yn super quick, mae fe actually yn gyflymach i ni i round tripo o Animate, i rush, Allforio rush, nôl mewn i Animate. Gewch chi weld nawr, okay? So, fi'n gwneud cwbl o bethau cyn dechrau'r livestream, achos mae allforio'ch animeiddiad o Animate fel MP4 yn hala dymach amser i allforio. Felly, sa'n gwybod neb moyn watcho hwnna ar livestream. Felly, dewch i ni gael jump o draw yn syth, a dewch i ni gael sort o hwn mas. Right, dyma ni fi yn y project. A dyna gyd sy'n eisiau gwneud i allforio fe yw mynd i file, export, a beth sy'n eisiau chi fan hyn yw export y video media. Nid movie, fi'n gwybod byddech chi'n meddwl tawe, ond mae eisiau chi i ddewis export video media. Na pan chi'n neud hwnna, mae popeth fan hyn yn ffain sy'n eisiau chi newid yn byd. Iawn? A mae'n mynd i safle fe mewn i tyble i chi wedi arbed eich ffail yn barod. A wedyn mae hwn yn bwysig, bydd angen i chi i ticio hwnna achos bydd eisiau i app o'r enw Adobe Media Encoder i drosi'r flash file bydd hwn yn creu mewn i MP4. Iawn? Clicio export, bydd hwnna'n spell fach i chi. Iawn? A hefyd, wrth gwrs, bydd y botymau ddim yn bodoli ar hwn, oherwydd dy'r botymau ddim yn mynd i weithio ar ffail MP4. Iawn, felly fi wedi gwneud hwnna'n barod cyn dechrau. Felly mewn yn fy ffeiliau i fan hyn yn y documents, chi'n gweld, mae fe fan'na, animeiddiad cyflym.mp4. Felly os fi'n gwylio hwnna, mae'r botymau na, ond dyn nhw'n mynd i wneud rhywbeth. Iawn, maen nhw jyst wedi llosgi mewn i'r fideo. I chi gweld nhw, ond dyn nhw ddim yn wneud rhywbeth. Felly dyma fa animeiddiad ni'n chwarae. Fel chi'ch chi weld, mae e yn 24 eiliad, fel byddwn ni'n disgwyl. Felly mae ni nawr i sorto'r sain mas. Iawn, dyna fe. I symud ymlaen i'r cam nesaf, bydd angen bod chi wedi allforio a chreu ffail MP4. Unwaith chi wedi gwneud hwnna, agorwch lan Adobe Rush, Premiere Rush. Siawns go dda bod chi defnyddio hwn i greu eich fideo felly. Nawr, ar Rush, syml iawn ni'n mynd i ddewis Create a New Project. Iawn? A yn hwn wedyn, fi'n mynd i alw fe yn Sain animeiddiad. Iawn, a mae eisiau fi ddewis nawr y clip fideo i fi moyn defnyddio yn Adobe Rush. Felly, i fi, felly bydd rhaid chi fynd i this PC a mynd mewn i documents a ffindo ble mae fe. Ond fi jyst yn mynd i documents a mae fe fan hyn, animeiddiad cyflym, a fi'n chwilio am yr MP4. Iawn, mae eisiau bod chi'n cael yr MP4. Fi'n dewis hwnna, a wedyn lawr y gweiliod yn Adobe Rush, clicio Create. Iawn, felly mae e nawr yn dod mewn â y fideo yna i Adobe Rush. Gret, dyma fe. Iawn, dyma fe animeiddiad i. Mae wedi cropo fe'n sgwar am ryw reswm, a i fod yn onest, dwi'n ddim hyd yn oed yn bwysig, achos dyn ni ddim yn mynd i fod yn gweld hwn o gwbl. Ni just yn defnyddio Rush i greu y sain. Iawn? Right e. Felly, be fi'n ei wneud yw, fi'n ei ychwanegu cerddoriaeth i'r animeiddiad yma. Felly, fi'n ei glicio ar plus, audio, a wedyn, chymod, yw'ch chi chwilio, beth chi'n moyn, felly yna i chwilio am soundtracks, felly yna i chwilio am rhywbeth fel nature, na, sa'n meddwl ni, ond allwch chi, felly rhywbeth derbyniol, felly, trwy'n hwn. Lovely. Iawn, fi'n dewis hwnna, a fi'n clicio add, a mae e'n mynd i ychwanegu'r sain fyna. Gret, dechrau gwych, ni yn hedfan. Nawr, os i fi nawr yn edrych fan hyn, mae'r gan lot hirach na'r animeiddiad. Os na i ysgu minus ar yr bysellfwrdd, ar y keyboard, drws nesaf i'r rhif 0 ar y res rhifau, chi'n gweld mae'r gan lot yn rhy hir. Y gyd fi'n ei wneud yw, dwi'n mynd i gydio fan hyn yn yr ymyl, llusgo hwnna nôl, chi'n gweld fi wedi tocio fe, fi wedi cropo fe i fod yr un mor hir ar animeiddiad. Gret. Nawr y llawysgu plus i zoom yn ôl mewn ar y llinell amser.
Fi yn moyn rhyw fath o fade out fan hyn, neu mae jyst yn mynd I fynd whoop, ar y diwedd fel ha. Iawn. Mae hefyd yn edrych yn rhy uchel. Chi'n gweld mae lot o goch dyn ni fyna. Felly dwi'n mynd I droi'r lefel sain a lawr wrth glicio ar y bottom sain fan hyn. Troi'r sain a lawr tyma bach. Na ni. Mae hwnna'n edrych yn well. Iawn. So chi moyn bod yr tonnau yma'n smasho lan yn erbyn top yr bloc gwyrdd. Na fe, just twtcha yr melyn fan hyn yn ideal. Right, felly mae sain dyn ni, mae cerddoriaeth dyn ni, mae hwnna'n gred. I fi yn moyn nawr bod fi'n cael rhyw fath o fade out ar y diwedd fan hyn. Felly, I wneud hynny, dwi'n clicio ar y fellter fan hyn, Thunderbolt, a fi'n I lusgo lawr dissolve o fan hyn, a roi fe ar, eisiau bod fi'n gweld, fi'n I roi fe fan hyn ar y diwedd. Trial na to, dissolve. Dyna ni. A wedyn, mae hwnna'n mynd I ymddwyn fel fade out. Os ych chi'n moyn I fod yn hirach, llwch chi lusgo y dissolve I fod yn hirach. Felly nawr, os yna I fynd nôl chydig, mae'r gerddoriaeth yn pylu yn daclus ar diwedd. Lovely. Nawr te. Nesaf I fi moyn ychwanegu troslais. Felly, I fi mynd I glicio plus, a fi'n mynd I ddewis voiceover, a mae'n gofyn I fi nawr ble fi moyn roi'r troslais. Wel, so chi moyn roi fe fan hyn, neu bydd e'n recordio dros y gerddoriaeth, bydd e'n delay y gerddoriaeth. Felly fi moyn roi fe fan hyn ar y haen ychwanegol un fan hyn. Felly dyma ni, yn nerfydol bydd rhyw fath o sgript gyda chi, does dim un gyda fi, ond dwi jyst yn recordio llwyth o stwff a wedyn gweld beth y ddigwydd. Iawn, felly, cyn recordio hwn, mae eisiau bod fi yn muto y gerddoriaeth, neu bydd y cerddoriaeth yn dod dros y microffon. Felly, mute ar hwnna mewn troi'n llwyd, fel bod fi'n recordio mewn lle tawel. Allwch chi roi cot dros eich pen, mae hwnna'n mynd I wella ansawdd y sain, bydd chi ddim yn cael gymaint o atsain ar y stafell. Enwedig os oes disgyblion eraill dros nesau I chi, dodwch got dros eich pen dros y microffon. Defnyddwch microffon USB, gofynnwch i'ch athro os sy'n I gael, plug o fe mewn, dyle fe weithio yn syth gyda'r rush. Iawn te, unwaith chi'n barod I ddechrau recordio, ni glicio fan hyn, tap to record. Mae'n cyfri, iawn, mae'n cyfri lawr, 3, 2, 1, a nawr mae'n recordio. Croeso I Camp Cymru, maes gwersylla newydd yng nghanol y wlad ble allwch chi I weld natur yn y dydd neu'r nos. Beth am ddod am antur fawr ar ein teithiau cerdded arbennig. Camp Cymru. Unwch chi benni, cliciwch ar y stop fan hyn I stopio'r recordio. Na ni. Iawn, felly chi'n gweld nawr bod da fi y sain yma I gyd fan hyn. Iawn. Felly, mae eisiau fi I benderfynu nawr beth fi moyn cadw, beth fi moyn cael gwared yno fe. Felly, na I ddod nôl a gryndo nôl. A nawr mae'n recordio. Croeso! Ie, felly dwi ddim yn moyn y darn cyntaf yna o gwbl ydw I. A nawr mae'n recordio. Hwna. Felly, beth dwi'n gwneud yw, dwi yn mynd I ddefnyddio y sisiwr yn fan hyn a torri y clip. Iawn? Felly, ni'n gweld, na I chwarae hwnna to o fan hyn. Sorry, dwi wedi zoomo mewn gormod fan hyn. Right, chwarae hwnna to. A nawr mae'n recordio. Stopio, gysgu bwlchwr, spacebar, clico ar y sisiwr, samain hwnna, delete. Felly dwi'n mynd trwy fe'n torri mas unrhyw beth dwi ddim eisiau. Croeso I Camp Cymru. Stopio fyna, torri, symud hwnna reit nôl i'r dechrau felly. Na fe. Beth oedd y beth ar y diwedd o'n I ddim yn moyn? Na fe, samain hwnna. Camp Cymru. Stop. Sisiwrn, fi wedi torri'r fideo yn lle yr sain. Control Z, undo, clico'r sain. Sisiwrn, gwasgu backspace, cael gwared y darna. Iawn, felly, beth dwi'n gwneud nawr, dwi'n torri lan y darnau dwi'n moyn cadw a gwasgaru nhw ar hyd y fideo. Iawn. Croeso I Camp Cymru, maes gwersylla newydd yng nghanol y wlad
ble allwch chi I weld natur yn y dydd neu'r nos. Iawn. Torri. Trim hwnna nôl, trim y bach. Na ni. Nawr te. Mae'n syniad da I gael bylchau bach rhwng y clipiau llais. A gewch chi weld pam yn y man nawr. Right. Nesaf, be ni'n mynd I wneud yw, dwi yn mynd I glicio nôl a unmute fan hyn, troi'r gerddoriaeth nôl mlaen. Clicio ar y gerddoriaeth, a nawr, be fi moyn wneud yw bod lefel sain y gerddoriaeth yn pylu o dan lefel sain y llais. Felly I wneud hynny, dwi'n mynd I clicio ar advanced fan hyn, a dwi'n mynd I ddewis auto duck. Iawn. Chi'n gweld, be mae'n neud nawr yw, mae'r lefel sain chi'n gweld yn dod lawr ar gyfer y siarad fan hyn. Yn dod nôl lan yn y bwlch na, a nôl lawr fan hyn. Felly, os allwch chi greu bylchau, chi'n gweld, mae'r gerddoriaeth yn mynd I ddod nôl lan i'r foliwm uchaf posib fyna. Iawn, dych chi'n cael gryndo ar hwnna te. Croeso I Camp Cymru, maes gwersylla newydd yng nghanol y wlad ble allwch chi I weld natur yn y dydd neu'r nos. Cerddoriaeth yn dod o lan a lawr. Bydd yn dod am antur fawr ar ein teithiau cerdded arbennig. Camp Cymru. Iawn, hyfryd. Nawr, Nydych chi glywed, fi'n credu bod Greta fy merch chi yn chwarae pêl-droed tu fas ar y stafell. Oedd rhyw sŵn clatio mewn man fan hyn. Maes gwersylla newydd yng nghanol y wlad. Fyna. Nawr, sa'n addo bod hwn yn mynd I weithio, ond allwch chi drial rhain. Pethau fel auto volume, balance sound, reduce background noise. Allwch chi drial y pethau yma. Iawn? Fi'n credu bod eisiau gwneud I bob un ar wahân. Felly, falle bydde fe'n well bod chi wedi gwneud hwnna cyn dechrau torri'r clip ma lan. Ond, sy'n ots, dwi'n mynd I ddiwedd y byd, ydw e. Na I wneud hwnna nawr. Background, balance, na fe. Ni'n weld os mae hwnna'n swnio'n chydig yn lanach. Croeso I Camp Cymru, maes gwersylla newydd yng nghanol y wlad ble allwch chi I weld natur yn y dydd neu'r nos. Iawn, gred. Nawr, y peth ola allwch chi fod yn gwneud yw ychwanegu effeithiau sain, os ych chi eisiau, arnoi'r trydydd haen sain yma. Dim ond tair haen sain I chi'n cael defnyddio yn Adobe Rush. Ni defnyddio un i'r gerddoriaeth, un i'r troslais, felly allwch chi fod yn ychwanegu effeithiau sain lawr fan hyn. Iawn, felly, na I wneud hwnna nawr. Clicio fan hyn, audio, a allwch chi ddewis lan fan hyn, sound effects. A falle bod chi moyn rhywbeth fel gwynt. Yn chwythu. Na fe, rhywbeth fel add. Na fe, mwna di ychwanegu sain na fanna. Bydd eisiau fi I docio fe. A na I ddod mewn ar dissolve eto'r diwedd. A fel arfer bydd eisiau bod volume lefel sain eich effeithiau chi yn tipyn yn is na'r gerddoriaeth ar troslais. Rhywbeth fel la. Dych chi'n cael trial yde. Cau'r tabs ochr yma. Dylech chi nawr fod yn gallu clywed cerddoriaeth, troslais a effeithiau sain. Croeso I Camp Cymru, maes gwersylla newydd yng nghanol y wlad ble allwch chi I weld natur yn y dydd neu'r nos. Bydd yn dod am antur fawr ar ein teithiau cerdded arbennig. Camp Cymru. Iawn, mae hwnna'n gweithio'n gret. A ni wedi gwneud hwn yn gyflym iawn mewn hyn. Os byddech chi yn moyn mwy o'r traciau sain y 3, yna mewn gwirionedd byddai'r angen I chi ddefnyddio Premiere Pro yn hytrach na Rush. Ond, chymod, pwrpas y fideos ma yw wneud hwn ar hast, ynddo fe. A ni ar Rush, felly ni'n defnyddio Rush. Iawn, nawr dewch ni gael y sain na.
o Rush nôl mewn i Adobe Animate. Iawn, felly be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i clicio share, fan hyn. Iawn. A dwi'n jyst mynd i alw hwn yn Sain animeiddiad. Iawn, Sain animeiddiad. Fi moyn rhoi fe'n mewn yn y documents eto, fyna, mae'n ffain. A dwi'n mynd i glicio export. A mae hwnna'n mynd i allforio hwnna yn gyflym iawn. Good. Nawr, os a fi un folder i, mae da fi nawr Sain animeiddiad.mp4. Nawr, os mae'n chwarae hwnna, dyma ni. Croeso i Camp Cymru. Ond wrth gwrs, dyw'r animeiddiad na, dyw'r fideo na ddim fel ni moyn, achos dyw'r botymau ddim yn gweithio yn y fe ac yn y blaen. Iawn? Felly, be ni moyn wneud nawr yw stripo'r sain bant o'r fideo na i ddod nôl mewn i Adobe Animate. Felly, be ni'n wneud yw, dwi'n mynd i agor lan app Adobe Media Encoder. Dyma fe. A be dwi'n mynd i wneud, bethau o ddyfu o'r blaen o'r ein, dwi'n credu. Dych chi'n cael gwared o'r ein. Right, iawn. Nawr te, be dwi'n wneud yw, dwi yn llusgo o'r documents yr animeiddiad na, Sain animeiddiad.mp4 mewn i'r cornel top ochr dde. Llusgo a gadle gwmpo fan hyn. Iawn. A beth i fi moyn yw sain yn unig. Felly lawr yng nghornel gwaelod ochr chwith media encoder, o dan system presets, fe welwch chi audio only. Chos fi'n cael rhain i gyd lawr. Audio only fyna. Iawn. A i fi'n tueddu i weld mae waf sydd yn behafio orau yn Animate. Felly dwi'n llusgo hwnna nawr, y waf yma fan hyn, arno i fyna. Iawn. A dwi'n clicio wedyn i ddechrau trosi fe. Dwi'n clicio ar y chwarae fan hyn. Mae'n gweud done, mae wedi gorffen. Beth dy fi nawr mewn yn y documents, fan hyn yw Sain animeiddiad 1.wav. A beth yw hwnna yw just... Croeso i Camp Cymru. Y sain. Maes gwersylla newydd. Iawn. Dych chi'n ddod mewn o hwnna te i Animate. Draw ni Animate. Hello, Animate. A i fi yn gynta, yn mynd i lusgo'r sain a mewn i'r llyfrgell. Felly, lan i'r library. A dwi'n mynd i lusgo'r sain animeiddiad syth mewn fyna. Iawn. Dyna fe fyna. Sain animeiddiad 1.wav. Gret. A na gyd sy'n eisiau fynd i nawr yw lawr, fan hyn, mi eisiau fi ychwanegu haen newydd. Ni alw fe'n sain. Nawr, yn bersonol, fi wrth yn licio llusgo haen y sain, reit i'r gwaelod, ond mewn gwirionedd dwi'n mynd llawer ots. A ar fframyn cynta yr animeiddiad, yn syml iawn, i fi yn llusgo sain animeiddiad a'n gadle i fynd fan'na. A chi'n gweld na, mae'n dangos y tonnau sain fan hyn. Nawr ddyle fe fod yn union yr hyd cywir. Ta-da! Iawn, perffaith, yn oherwydd ni wedi defnyddio yr animeiddiad yma i greu y sain na draw yn Adobe Rush. Nawr, dych chi'n cael test o hwnna. Control, test. Iawn te. Dyma ni fan hyn. No de. Ydych chi'n sylwi bod pan i fi'n oedi'r fideo, neu'n chwarae fe eto, mae'r sain yn cario ymlaen. Nawr, mae'r rheswm am hwnna. Iawn, felly, beth sydd eisiau ni wneud yw, o dan properties, gyda'r sain, mi eisiau newid hwn o event i stream. Iawn, o event i stream. A nawr, bydd e'n ymddwyn yn berffaith. Weithiau, chi'n gweld fyna, dwi'n mynd chwarae'n syth yna. Oedi, chwarae, oedi, nesaf, oedi, popeth yn gweithio'n iawn. Iawn? A dyna ni. Ni wedi ychwanegu'r sain, a mae'n gweithio'n berffaith. Right, allforio, export.
Nawr, os ych chi yn barod i allforio eich fideo, dyma beth sydd angen i wneud mwyn cael hwn mewn i Dreamweaver. Clicio ar ffail, a wedyn mi eisiau mynd lawr i Publish Settings. Publish Settings, a mewn fan hyn, mae eisiau bod chi'n ticio OAM Package. Iawn. A mae eisiau bod chi wedyn, mae hwn yn bwysig iawn, mae angen bod chi yn dewis y ffolder cywir. Felly, dwi ddim yn meddwl bod fi wedi creu hwn yn barod. Na, sy'n meddwl ni. Mae eisiau bod chi mewn yn gwreiddyn. Na, dwi'n da fi. Mae eisiau bod chi mewn yn gwreiddyn. Gwreiddyn, gwefan, animeiddiad. Iawn, dylai fod ffolder ych chi, gwreiddyn, gwefan, animeiddiad, mewn yna. Iawn, mae'n bwysig bod chi'n rhoi hwn yn arbed i'r ffolder cywir. Clicio save. A wedyn, o dan y HTML fan hyn, i ni moyn bod e'n ymatebol, responsive, center stage. Na'r unig beth dwi'n meddwl sy'n angen newid yw hwnna. Export image assets as image assets. Dwi'n meddwl bod popeth yn iawn wedyn. Felly, dechrau mynd dros hwnna to. Nes i wneud make responsive a center stage. Nes i newid export image assets fel image assets. A wedyn ticio OAM package. A wneud yn siŵr bod hwnna yn mynd i'r ffolder cywir. Iawn, a wedyn allwch chi glicio publish. Iawn. Nawr, yn eich ffeil chi wedyn, ddyle fod, dyma ni, hwn yw beth byddwch chi'n defnyddio yn Dreamweaver mwyn cael eich animeiddiad i weithio. Gobeithio, croeso bysedd yn y fe. Iawn, diolch yn mwylio hwn. Mwyn yn bod yn fideo eitha hir. Ni wedi gwneud tipyn o bethau fyna, 2 gam pwysig mewn gwirionedd fyna, ynddo fe, sef ni wedi edrych ar Sain, a hefyd ni wedi edrych ar allforio yn barod i roi mewn i Dreamweaver. Nawr, sa'n siŵr os fi'n gwneud fideos ar Dreamweaver neu ddim. Felly, fi'n meddwl mae hwn oedd fwyaf pwysig. Gyda ni yn yr ysgol, mae'r fideos, mae'r gwefannau, maen nhw na. Yr animeiddiadau felly oedd angen mwyaf o hwb. Ond os fi'n gweld felly bod eisiau, allai wneud rhywbeth ar gyfer Dreamweaver hefyd. Iawn. Gobeithio bod yn ddefnyddiol. Cofiwch ofyn os oes angen help. Hwyl am y tro. Ta-ra, ffrindiau.